Chini Tiprasa media, norok jotono no ani khani hamjakma chibai yapharo, tai norokni channel no nai tongnai hasteni Tiprasa lukurokno ani khani khakchangma hamjakma chibai tai okrarokno khulumung yapharo. Tini o ang bishes khaiwi uansukha joto Tipra hasteni ani Tiprasa je media tongnai borok bai kisa ang kok salainani hwnwi, tai ani bwkhani kokno norokni bisingtwi khlai hasteni joto Tiprasano saklainani bagwino tini o ang norokno ringmani. Aroni bisingo number one point hwnkha khe norok ano saimano tai hasteni joto lukurok saimano. Ang khoroksa Tiprasa neta plus BJP ni supporter. Aboni bagwi 2016 ni last digi August de September ang BJP o join khaikha. Ebong BJP join khaimani karon obono, a jorao CPM sorkar tongkho. CPM rok, CPM party, CPM sorkar Tripura, Tiprasa rokni yarwng tansui rwkha. Ebong a yarwng tansumano katirinani hwnkha khe ekmatro aphuru CPM no sorkar swlaina bade tai kunu kwrwikha. Phiyaba a jorao kendro o hwnkha khe BJP sorkar tongo. Aboni bagwino a jorao chini Tiprasa Regional Party kaisa kwrak tongo, IPFT. Borok sano alada rajyo ebong a alada rajyo ma rwnai ebong mannai, abo hai imang nugwino sanlaimani. Phiyaba abono ang 100% support khlaiya a jorao. Hai phano separate state manani thangkha hwnkha khe minimum boni jeta movement kom hwnwi no 20 years, kwbang hwnkha khe 100 years, 100 years target nai ma khainai. Ebong a porikolpona nukyani bagwi ang a jorao IPFT o join khailiya. A jorao ang BJP o join khaikha, tamni hinmale jeta tabuk kok kisa bai sana thangkha khe 125 amendment bill. That means North East o 10 ta Sixth Schedule tongo, Autonomous District Council tongo, aroni bisingo Boro Territorial Council abo wngkha sobse develop ebong upgrade khlaijak ebong similar to Union Territory ni kisa tolao boni jeta administrative power. Aboni bagwi a jorao BJP central rok saka norokno state council rwnai hwnwi. Hwnkhe state council means, a state council ni meaning hwnkha khe tini o boni srai srai hwnkhe tamo 125 amendment bill Lok Sabha o pass wngkha, Rajya Sabha o tabukbo pass wngya kho. Rajya Sabha tini jodi se pass khai rwkha hwnkha khe tini Tripura ni TTADC bo tam hwnai BTC ni daso jeta kisa tola, jeta 244A, jeta constitution o jeta sajak tongmani, aboni similar to boni administration, administrator ba administrative power. Jamo tabuk romsiri chwng srai srai sakha hwnkha khe Boro Territorial Council. Hwnkhe abono rwna hwnwi gosiwi no, abole manwi mano hwnwi no ang BJP o a jorao join khaimani. Ebong kubui kubui khe Rajya, Lok Sabha o bill pass khlaijak borok tabuk jodi se tini khana, ba abo hai khe songsod o jodi se Rajya Sabha bill pass khaikha hwnkhe abo kaisa ain wngwi thangsinai, jemon je 1994 o Tripura Sixth Schedule ni provision kwrwi, a je provision 1994 o Rajya Sabha, Lok Sabha o pass khaikha 18 tarik, 18 August 2000, 2000 ya, 1994. 23 August, abo wngkha khe Rajya Sabha o. 18 August 1994, 23 August 1994. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sapta kaisani bisingono, puila sapta kaisani swkang Rajya Sabha, Lok Sabha pass khaikha. Sapta kaisani pore Lok Sabha bill pass khaikha 1994 ni 23 August o hwnkha khe Tripura o Sixth Schedule ain chalu khlaijakha, abo o constitution o tabuk tongo, mo wngkha Bharatni Songbidan. Thik obo haino upgradation wngna nango hwnwi, a upgradation wngkha mo. Oro swijak tongo, naidi norok jotono photo nai mano. Omo wngkha khe a memorandum of Tripura Autonomous State Council, the BJP, Janajati Tripura Pradesh, to Honorable Union Minister, Government of India, copy to Honorable Prime Minister of India, Honorable President of BJP for kind information. Abo hai khe 2018 ni January maso Tripura ni tabuk je bishes khaiwi miya speaker wngnai chini Rampada Jamatia, bo tai nini Ashok Debbarma, Debrata Koloi, abo hai khe senior neta rok thangwi January maso o copy no borok rikha se. O copy hwnkhe ang no rohoro. O copy swnamnai hwnkha khe ek number hwnkha khe Jishnu Debbarma, tabuk Maharashtra ni BJP, Maharashtra ni Rajyapal, Governor. Dui number hwnkha khe ang tongo. Tin number hwnkha khe Kartik Jamatia advocate. Type khlainai hwnkha khe tabuk Chorilam ni BAC chairman Jakulo Debbarma. Hwnkhe omo ani computer tabuk tongkha, o copy no borokno ang kariwi swnamwi o same to same borokno ang rio, oro tin copy. Phiyaba 2016 paikha term kaisa, haino hai 2023, 18 phai 23 o term paikha, tabuk 18, 23 ni simi tabuk 3 bosor choli tongo tei 2 bosor tongkho, 10 bosor kanani, 8 bosor wngkha. 8 bosor o totally Tiprasani jeta constitutional solution phano wngthung, Tiprasani jeta survival phano wngthung, Tiprasani jeta existence phano wngthung, Tiprasani jeta ha rwmani Tiprasano rokha khlainani bagwi, a hano porjonto rokha khlainani bagwi 8 bosoro BJP government borok tamnai abono initiative naliya. Tini o miya uswkango ADC election declare rijak, tabuk borok sao ang wait khlai tongmani. ADC election ni swkang Tiprasano no BJP rok hamjago hwnkha khe, BJP rok jodi se Tiprasani vote no nango hwnwi hwnkha khe, election declare wngnani swkang borok o je 125 amendment bill no Tiprasano rwkha. Abo wngkha khe Tiprasano hamjakmani porichoi. Phiyaba borok abono 125 amendment bill no tabuk bo rwliya, borok sao ulo rwnai hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi ul mane no, mane borok je 100 bage 100 ni bisingo 1% borokno bisas khaimano, 99% bisas khaijaknai kok ya ta. Obo wngkhe tinini bastob kok. Hwnkhe aboni bagwi ang nije tamnai sombob wngliya. BJP Tiprasano 99% hamjakya, 1% se hamjago. Aboni bagwi a 99% ano hamjakyani bagwi ang baddo wngkha tini BJP yakarnani. Aboni bagwi mo wngkha ani resignation letter. Resignation letter ang norokno pori khnarwnai. To the Honorable Mister Nitin Nobin ji, President of Bharatiya Janata Party. Subject hwnkha khe resignation from primary membership of BJP. Respected sir, I, Mister Biching Debbarma, a primary members of the Bharatiya Janata Party from Tripura Pradesh, hereby tender my resignation from the membership of the party. Reason. The reason for my resignation is the continued deprivation of the development and the failure of fulfill commitments made to the Tiprasa people of Tripura. Their survival and existence have been neglected, and I cannot longer remain associated with a party that does not uphold its promises to my community. I request you to kindly accept my resignation with immediately effect. Yours sincerely, Biching Debbarma, Tripura Pradesh. Copy to Honorable Mister Rajiv Bhattacharjee, President, Tripura Pradesh, for kind information. Obo wngkha ani jeta tini norok bai ba norokni bisingtwi khlai dophano sana muchungmani kok. Hingkhe omono twino ang jeta norok bai malai, norok bai kok salainani tei norokni bisingtwi jeta bwskangni jeta tamnai election phai tongo. Election mane tamo? Chwng tamnai Indian citizen. Citizen hisabe chini fundamental right tongo. Amoni bagwi a fundamental no right no chwng nanani thangkha hwnkhe je somoyo election, abo a election wngkha hwnkhe chwng vote rwnani sujuk mano, neta chongnani sujuk mano. Aboni bagwi je chwng jano vote rwui neta chongnai, bo wngkha obo hai hwnwi gosi manao je nini wngwi ang nini democracy right no 5 bosor je term tongmani, nwng je kunu jagao deprive khlaijakha, a deprive khlaijakmano nini wngwi ang bachaui nono nini constitutional jeta nini jeta tamnai fundamental right tongmani ang abono nai rwnai. Obo wngkha actually election ba neta chonglaimani. Tabuk chini oroni hwnkha khe tamo wngnai? Chini oroni khe mono wngnai, chini tamo nang? Chini nango je chini ostitto rokha khlainani bagwi 17 bosor andolon khlaimani phole TUJS, Tripura Upojati Jubok Somiti, Samacharan, Harinath Debbarma, Nogendra Jamatia, Drau Kumar Reang borokni netrite, Buddha Debbarma borokni netrite 17 bosorni andolon khlaiwi chwngno kaisa Sixth Schedule rwi kwlangkha, map jaga rwi kwlangkha. Abo wngkha nini ani jotoni bagwi, tabuk je coming generation ni bagwi. Phiyaba a ha kwmai tongkha. Aboni bagwi ek number o ADC ni jeta issue wngkha hwnkhe je neta wngna muchungnai borok obo haino kok rwthwng. CPM, Congress, BJP jotono je guarantee rwi mannai, ang chini, ang Tiprasani BJP neta, ang nokno guarantee rwo je o Sixth Schedule ni hano ang rokha khlai norokno ba chwng narwgwi angbo Tiprasa hisabe tongnai hwnwi je guarantee rwnai, a guarantee bo bukhuk bai guarantee ya, court fees swiwi, jori se stamp o swiwi, jori se ang a guarantee no ang jori se naimaliya hwnkha hwnkhe, ba norokno rwimaliya hwnkha hwnkhe, ang onnai wngkha, ang soi chai goisio, ang 2 bosor jail khatoknai hinwi je guarantee rwi mannai, borokno no vote rwnani bagwi ang norokni channel tei khlai Tiprasa dopharokno ang kobo. Number 2, tabuk chini existence tei survival ni question tongo hai se. Kwrwi khe.